Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Sukra Wage wuku Uye, tanggal 11 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, joget bumbung mawali kasolahang ring Pesta Kesenian Bali. Rauhe mangkin kaangganin Sanggar Seni Cipta Dharma, Banjar Sigaran, Desa Jegu, Kecamatan Penebel, Duta, Kabupaten Tabanan. Tios anggén hiburan, kahanan inucap taler ngadunang crita miwah gegiras pangibing. Magenah ring kalangan madya mandala, Duta Kabupaten Tabanan nyuguhang patpat unteng crita, nglintangin sesolahan joget bumbung, inggih punika, Tresna Pegatin Rerama, Nyakin Jeg Kuda Beli, Salahan Pitara, miwah Bungan Desa. Tios pinaka hiburan, joget bumbung puniki taler ngicénin kahanan anyar ring sesolahannyane. Yening ketahnyane joget medal wantah kairing suaran gamelan, ritepengan mangkin kajangkepin antuk critannyane. Tios ngedautin penonton antuk uning ring crita tur sesolahan para tokoh, para pangibing sane kayun munggah ring panggung taler kapanggih gegiras pisan, ngadungang igelan sareng pragina joget. Sih, Ida Hyang Brahma Wisesa. Disubane raris man samar kemetuan berti sadana. Rika madingdingan ring sajeroning geginan pakaryan sampun ngemangguhan. Joget bumbung sane kasolahang tios anggen hiburan krama taler madaging piteket ring sajeroning nglintangin kauripan. Tetujonnyane mangda para penonton marasa seneng, ngaksiang saha ngresepang tetuek antuk nglintangin kauripan. Joget bumbung Duta Kabupaten Tabanan taler becik ngibur penonton kantos sesolahan kapuputang. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, eedan Pesta Kesenian PKB Bali kaping 47 kamargiang parade utsawa nglawang Telabah Mincit, Duta Kabupaten Gianyar. Nglawang kalaksanayang ring Taman Budaya Art Center Denpasar sane kamiletin olih para penonton antuk gegiras sane ageng. Parade nglawang sane mamurda Telabah Mincit, Duta Kabupaten Gianyar, meriang PKB warsa 2025. Parade nglawang kalaksanayang ring Taman Budaya Art Center Denpasar. Para penonton kalangan pisan ngaksiang sesolahan parade nglawang Telabah Mincit Duta Kabupaten Gianyar. Telabah Mincit matetuek ritatkala kramane ngamargiang upacara yadnya, tur kasolahang taler igelan rejang wali kajangkepin kantong mincit, rupannyane sakadi rejang barisan sane kailingang olih akeh mincit sane sambrak. Pamuputnyane, mincit kaandegang ring tukad, majanten kramane tengkejut ngaksiang raksasa makta pragina rejang. Raksasa inucap kapracaya mawasta Baksa Rongga. Kantos mangkin tradisi nglawang kantun kamargiang, tur tukad genah raksasa inucap kapanggih sane kawastanin Telabah Mincit. Tradisi nglawang Telabah Mencet kaenter olih I Kadek Yogi Mahendra, penata iringan Robert Putra Danendra, penata gerak I Ketut Kertajaya, tur kasokong adat Banjar Sema, Sanggar Werdi Asih miwah Kita Wedding. Desak Aryani, Bali TV. Indik Rimbun Rimba, sesolahan seni Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, nénten wantah nyuguhang sesolahan seni khas Bali, PKB warsané mangkin taler nyolahang kesenian saking dura Bali sakadi Provinsi Jawa Barat. PKB kaping 47, Jawa Barat kaangganin oleh Kota Depok antuk sesolahan sané mamurda Rimbun Rimba, Harmoni Alam Nusantara. Rekasadana sesolahan tari tradisional Sunda olih Sanggar Tari Ayodya Pancoran Mas, nyolahang igel-igelan sané nyarengang kramané antuk nglestariang palemahan. Sesolahan inucap nyeritayang indik alam, pinaka pahan kauripan tur sané ngemit kaseimbangan jagaté. Alam ngicénin udara, toya miwah kaluihan, nanging ri tepengan mangkin alam sampun nyansan kaon miwah cemer. Malarapan sesolahan inucap, kaaptiang kramané saling ngemit, tur mretenin palemahan, taru-taru ageng, beburonan miwah udara sané bersih wantah pinaka pahan kasukertan alam sané patut karaksa becik. Dewi Suarini, Bali TV. Indik penabuh krama istri. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, Panggung Ardha Candra Taman Budaya dados puncak kompetensi krama istri Bali sané kaunggahang ring karawitan miwah igel-igelan. Krama Bali marasa bangga yéning krama istri Bali purun antuk nglestariang seni budaya Bali. Igel-igelan krama istri anut adung sareng suaran gong kebyar, nyuguhang sesolahan musik sané luih, sapisanan pinaka cihna emansipasi budaya. Gamelan sané sampun duki guni kapracaya wantah kasuarang krama lanang, rauh mangkin kalimbakang majeng krama istri Bali, tios dados selah anyar performatif, taler ngunggahang transposisi kultural sané nyuarang indik feminitas nglintangin makasenian. Seniman saking Kesiman I Wayan Turun maosang, napi sané kasolahang saka gong kebyar krama istri ring PKB majanten pinaka asil latihan sané mamargi sampun sué. Manut dané, rikala krama istri Bali katedunang ring makasenian majanten nyarengang samian keluargannyané nyansan nglimbak. Mawinan samian among-amonganipun ring rumah tangga sampun kapuputang ngriinin, mangdané sida latihan. Seni sida ngalusang budi. Selanturnyané, seniman saking Sukawati sané sapisanan pinaka dosén ISI Bali, I Kadek Suartaya maosang, panglimbak krama istri Bali ring makasenian pamekasnyané seni pertunjukan majanten nénten kahanan sané anyar. Ring tari, akéhan krama istri nanging ring baga karawitan kantun akéh pakebehnyané. Gamelan, utamannyané ring gong kebyar, naenin dados teritori eksklusif krama lanang. Rauh mangkin krama istriné sampun nyansan akéh masolah silih tunggilnyané ring PKB antuk ngadungang dedikasi miwah rasa jengah, sané pinaka ekosistem seni tradisi, kahanan inucap pinaka artikulasi emansipasi ring baga budaya. Kiprah perempuan Bali dalam dunia seni, khususnya seni pertunjukan, sebenarnya bukan hal baru. Namun dalam bidang seni karawitan, perjalanan mereka lebih menantang. Gamelan, terutama gong kebyar, yang menjadi teritori eksklusif laki-laki, bahkan dalam kerangka adat dan keagamaan, dianggap tabu untuk disentuh oleh perempuan. Seiring dengan terbukanya ruang kesetaraan, dimulailah kemudian tampil grup-grup gamelan wanita dalam ajang prestisius seperti Pesta Kesenian Bali. Tak hanya tampil, mereka kini berani mebarung alias pentas bersanding dengan penuh percaya diri, menunjukkan bahwa kemampuan musikal bukan ditentukan oleh jenis kelamin, melainkan oleh dedikasi dan debur jengah. Kadek Suartaya nyelehin saking perspektif gender, kahanan sakadi inucap mungkah konstruksi sosial sane ngukuhang kawentenan krama lanang ring produksi seni, pamekasnyane seni musik tradisional. Seni sane sapatutnyane dados genah ekspresi, majanten kapialang olih struktur patriarkal sane ngwatesin krama istri. Rauh mangkin, suaranyane nenten wantah kantos ring pawaregan miwah bale banjar, nanging taler munggah ring panggung Ardha Candra ring PKB. Sueca Bali TV. Indik tetuek upacara melasti, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Banjar Jakarta Selatan ngamargiang upacara melasti ring sajeroning nyanggra karya padudusan Wrespati Kalpa, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan. Tetujonnyane antuk mresihang buana alit miwah buana agung ring sajeroning manggih karahayuan. Magenah ring Pura Segara Cilincing, Jakarta Utara, panyatusan umat Hindu Banjar Jakarta Selatan ngamargiang upacara melasti ring sajeroning nyanggra karya padudusan Wrespati Kalpa, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan. Melasti pinaka upacara pabersihan angga sarira miwah palemahan majeng agama Hindu, pamekasnyane ring Bali miwah dura Bali, saha nyuciang piranti sakral saking kahanan kaon. Manggala prawartaka I Gede Sukadana ngaptiang, parikrama melasti puniki wantah ring sajeroning nyanggra upacara padudusan Wrespati Kalpa, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, mangdane sida mamargi antar, saha manggih karahayuan majeng i manusa. Dalam rangka pedudusan Wrespati Kalpa Puja Wali ke-40 Pura Amerta Jati Cinere, hari ini kita melaksanakan kegiatan melasti atau melis, yaitu pembersihan atau penyucian piranti, semua piranti upakara, termasuk dari pralingga Ida Betara, daksina linggih, senjata nawasanga, dan semua piranti yang akan digunakan waktu upacara. Nah, pada kesempatan ini juga kami mengucapkan terima kasih kepada Banjar Jakarta Utara karena seluruh persiapan kegiatan melasti niki dipersiapkan oleh Banjar Jakarta Utara. Kesempatan ini dipuput oleh Ida Pedanda Istri Buruan Lor. Beliau sebagai Pedanda Siwa dan kali ini beliau yang puput dan beliau akan memuput juga upakara pecaruan dan puja wali nanti di sini. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring reregat ranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.